Йӕ ивгъуыд чи нӕ зоны, уыцы адӕмыхаттӕн сомбон дӕр нӕ вӕййы. Ирон адӕмӕн ис мидисджын мӕ хъӕздыг истори, ӕвдисӕнтӕ ын сты мӕнӕ ацы экспонаттӕ. Бӕрӕг у, бӕлвырд у, 1931 азы музей кӕй сырӕзтис. Уыцы период ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Советон хицауады уӕд уыдис тынг зын рӕзтис нӕхъӕн системӕ. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны та ноджы зындӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ бынтон цъус рӕстӕг рацыдис Гуырдзыйы демократон тыхтӕ чи уыдысты, уыдон Советон Цӕдисы ныхмӕ Ирыстоны архайдтой. Цыдӕриддӕр размӕ ссыд ӕмӕ мӕнӕ сӕхӕрсӕст фырттӕ уыдис Ирыстонӕн, мӕнӕ революцион змӕлды мидӕг йӕ чи иста хайад, сӕ сӕрд чи дӕтта, цӕмӕй ног сӕрд ӕрцӕуа Ирыстоны, ма адӕм сулӕфой, уыдонӕн сӕ кой дӕр нал баззад, уымӕн ӕмӕ сӕ алы ӕгъдауӕй куынӕг кодтой. Ссӕдзӕм азы диссӕгтӕ фӕкодтой гуырдзы, уымӕ гӕсгӕ Ирыстонӕй тынг бирӕ адӕм уыдысты уынгӕджы ацыдысты Сӕгатырдӕм. Йӕ диссаг дӕр уый мидӕг ис, ӕмӕ ахӕм уӕззау рӕстӕджы ма цыдӕр ахӕм монон ӕгъдаумӕ хауы, ахӕм хъуыдытӕ сӕм уыдис, уыйбӕрц размӕ цыд адӕм уыдысты ӕмӕ уыйбӕрц арф хъуыды кӕмӕн и, ахӕм адӕм уыдысты. Къӕбӕрыл тох кодтой, цӕмӕй бахӕрой мӕнӕ элементарон ӕгъдауӕй. Фӕлӕ афтӕмӕй ахӕм домӕнтӕ сӕрды сӕвӕрдтой, что махмӕ хъуамӕ уа музей. Чи байдыдта, мӕнӕ бындур чи нывӕрдта ацы хъуыддагӕн, уыдонӕй чи репрессияты бын бахаудта, чи та йӕ фӕстаг бонтӕ ссардта кӕмдӕр уӕртӕ лагерь. Алы фадыджы дӕр разындис ахӕм гоймӕгтӕ, кӕцытӕ монон культурӕйы хабарыл дӕр куыстой. Музей арӕзт ӕрцыд сӕйраджыдӕр Беджызаты Чермены руаджы. Зындгонд революционер, фыссӕг, публицист ӕмӕ Жаттиаты Александры, уый дӕр у зындгонд гоймаг. Уӕд уыдон бафыстой суагъӕ, ома протокол, зӕгъгӕ, 35-ӕм марты 1933 азы, кӕцыран уынаффӕ рахастой ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид музей. Уӕд хуынди Краеведческий музей, ныр та хуыйны Национ музей. Хуссар Ирыстоны Национ музейы историйы 100 азы мидӕг бирӕ цаутӕ ӕрцыд. Уыдон ӕппӕрццагӕй бандӕвтой йӕ куыстыл. Стӕй кӕм уыдаид музей, кӕй зӕгъын ӕй дӕр цыд нӕ уыдис. Мӕ цӕгъӕвтӕ иуырдӕм ракӕ-бакӕтӕ кодтой. Экспедицитӕ арӕзтой, хохмӕ ссыдысты музейы кусджытимӕ. Агуырдтой, цӕмӕй адӕмӕй, хуымӕтӕджы адӕмӕй кӕмӕ ссыди, мӕнӕ этнографион ӕрмӕджытӕ. Зӕронд ус сизӕрты хицау ӕмӕ йын уыдис йӕ ӕвзонг азтӕ йын баззадис йӕ ӕвзистӕй арӕзт цыдӕртӕ ӕмӕ сӕ систа лӕвар радта музейӕн. Уыдис ахӕмтӕ кӕстӕ уӕй кодтой, например, музейӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, музейӕ тынг бирӕ алыхуызон рӕтты уыдис, афтӕ дӕр уыдис, мӕ иу театры бӕстыхай дӕр уыдис, ӕндӕр ран Армянский уынгыл уыдис фатер кӕсран, шалдӕр комнаты уыдысты, мӕ уым уыдысты нӕ экспонаттӕ дӕр. Фыццаджыдӕр экспонаттӕ фӕзынди Пчелина, зындгонд ахуыргонд Пчелина экспонаттӕ, зындгонд ахуыргонд Василий Любин, Уварова. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг археологты экспонаттӕ дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон ардӕм цыдысты экспедицимӕ ӕмӕ музейы кусджытимӕ ацыдысты, мӕ музейы кусджытӕ ӕрзонгӕ кодтой археологияимӕ. Афтӕ нӕ уыд, ома мӕнӕ парахатӕй алы ӕгъдау дӕр уыдис, алы фадат дӕр уыди, алы фӕрӕзтӕ дӕр уыди. Фӕлӕ музейы размӕ ссыд, йӕ кусджытӕ архайдтой, иумӕ дыууӕ экспедицийӕ нӕ уыди, ссыдысты, агуырдтой, хастой. 1945 азы музейы ӕрцыди зынгсивӕрзт ӕмӕ хъыгагӕн тынг бирӕ экспонаттӕ сӕфгӕ дӕр джы фӕкодтой ӕмӕ джы сусгӕ дӕр бакодтой. Фылдӕр джы басыгъди этнографийы дзаумӕттӕ. Ӕмӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ музейы кусджытӕ сфӕнд кодтой стыр экспедици хъӕуты саразын ӕмӕ афтӕ ссыдысты ӕмӕ тымбыл кодтой ӕрмӕджытӕм. Ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххӕст кодтой, стӕриддӕр фесӕфтой уыдонимӕ дӕр. Музейы экспонаттӕй иуыл уӕзгӕдӕр сты зынгӕ ирон археолог, историк Тъехты Баграт йӕ археологион куыстытӕ цы мигӕнӕнтӕ ссардта, уыдон. Это памятники материальной и духовной культуры предшествующих поколений осетинского народа. Осетинские аулы Верхний и Нижний Кобан, а также селение Тли дали имя блестящей археологической культуре первого тысячелетия до нашей эры Кобанской. Без этих памятников трудно представить себе национальную культуру сегодняшней Осетии, понять ее прошлое, настоящее и будущее. Тъехты Баграт ахӕм нӕ историйы ахӕм фӕд ныууагъта. Ӕмӕ абон не хсӕнады мидӕг шы номимӕ йын шы бынат и, уый хъуамӕ уаид бирӕ бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Йӕ сӕрдауӕлдай кодта уыцы лӕг мӕ архайдта уый тыххӕй, цӕмӕй махӕн нӕ истори уыдаид бӕлвырд. Тлийаг коллекци у уникалон коллекци. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр нӕ экспонаттӕ сты Тъехты Баграты экспонаттӕ, Джаттиаты Русланы, Гаглойты Русланы ӕмӕ афтӕ ӕндӕр зындгонд археологты экспонаттӕ. Хӕсты рӕстӕджы уыдонӕн ном уазӕн нӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ фесӕфтаиккой. Мӕ тасы хъуыддаг дӕр тынг стыр патриотизм равдыстой нӕ музейы кусджытӕ. Мӕ сӕ иууылдӕр стымбыл ластой. Мӕ сӕ Шагот Иристон ӕрвыстой. Шагот Иристоны фесты 2015 азмӕ. Ӕз куы рбацыдтӕн, ӕд фыццаг хъӕумӕ байдтон аразын, фыццаг хъӕумӕ байдтон архайын. Ам ашы территорияйыл ӕртӕ мин ӕмӕ ӕрдӕг азы размӕ дӕр ссардысты хай уыди нӕ сӕрӕн бынат, ӕмыр бынат кодтой махӕн нӕ рагон фыдӕлтӕ. Мӕ уыдоныл хӕуыл дзурӕг сты ӕвсӕрмӕджытӕ иудӕр. Уыцы периоды хомсытӕ арӕзт ссыдис. Металлургия архайдтой, ӕвзистимӕ архайдтой, сыгъзӕринимӕ архайдтой. Мӕнӕ махмӕ си махмӕ иу 15-16 мины ис ӕвсы ӕрмӕджытӕ хӕудон сты иу дӕр хӕусыфсӕйнагӕй конд. Мӕ хӕрдӕм ӕмӕ гӕсгӕ чи рбасӕуын байдайа музеймӕ, уыдон тынг дисы бахауын байдайынц. Махмӕ ссис сӕдӕгай ӕмӕ фылдӕры ахӕм ӕрмӕджытӕй иугай дӕр кӕсы музеймӕ нӕ абон дунейыл уыдон сӕрыстыр сты ӕвсы ӕрмӕджытӕй ӕмӕ махмӕ та сты сӕдӕтӕ ӕмӕ минтӕ. Мӕ хъӕумӕ у махӕн нӕ музейӕн йӕ ном. Здесь есть и такие орудия, когда одно из лезвий было, один из продольных краев был притуплен, а другой приострен. Так что, может быть, и таким образом тоже использовали эти орудия. Здесь их найдено, в этой пещере их найдено свыше 50 экземпляров. Кроме того, Кроме этих орудий были более примитивные формы, вот такого типа. Бралась галька, гайки такого типа, типа кварцитов, собирались в русле реки Джаджори и подвергались самой примитивной оббивкой. Иногда достаточно было одного-двух ударов для того, чтобы получить режущее лезвие. Удар в одну сторону, удар в другую сторону, и лезвие готово. Советон Цӕдисы территорийыл уыдис ӕхсӕз бынаты, кӕцы ран ссардис рагон адӕймаг. Фыццаг чи сырӕзт, ахӕм стоянкӕтӕ, ахӕм бынӕттӕ уыдис ӕхсӕз. Мӕ уыцы ӕхсӕзӕй дыууӕ уыди мах. Мӕ джиуис уӕртӕ Къуайсайы сӕрмӕ. Къуайсайы хурынчын нӕ бын лӕгӕт. Кӕронмӕ джы ничи басыди. Уымӕн ӕмӕ кислороднӕй артджын ӕсужы, иннӕ та у Бубский лӕгӕт уӕртӕ Цъоны сӕрмӕ. Уыдон уыдысты именно мӕнӕ рагон адӕймагы бынӕттӕ. Любин, куыста 1960 азӕй байдайгӕйӕ, зӕй баййӕфтон лӕгӕты мидӕг ӕвс адӕймагы. Тынг цымыдис мӕм касти, хӕусы лӕгӕты куы фенин, хъуыстон ӕй, мӕ нӕ зыдтон. Мӕ ми хотосдтӕн къахӕй. Мӕ цыдтӕн, мӕ кӕсынмӕ джодам. Мӕ уӕдӕй базыдтон, мӕ уый разындис ӕвсы Любин. Ӕвсы лӕгӕты мидӕг цы ӕрмӕджытӕ ссардтой, уыдон та дзурынц иу 60 000 азы периодыл. Афтӕ мын сӕ фенын кодта. Мӕнӕ ма дам кӕс, мӕ афтӕ ивӕндӕс сӕйттӕ банымадтон слойтӕ. Иу дамджы банымай, куыд тамин мӕрдӕг азы. Иу дамджы у афтӕ период. Хӕусы лӕгӕтӕй дӕр, дам, иу 5000 ӕрмӕгы ардыгӕй ацыдысты Мӕсты херен Мӕскуыйы археологияйы историйы музейы. Любинцӕ уырдӕм радта. Мӕджы махмӕ баззадис ӕнӕбынтон афтӕ цыдӕр афтӕ иу цалдӕр ӕрмӕгыджы. 1985 азӕй мӕнӕ 2000 азмӕ стыр диссӕгтӕ ссыди музейы историйӕ. Иу ӕрмӕг дӕр, бынтон гыццыл ӕрмӕг дӕр музейӕ куы фесӕфа, уый ӕрмӕст музейӕ нӕ сӕфы, уый нӕ адӕмӕй сӕфы. Уымӕн ма уый гӕнӕн и иумӕ нал и. Афтӕмӕй Мухаммад диссӕгтӕ ссыди уыдонмӕ гӕсгӕ. Бирӕ ӕрмӕджытӕ фесӕфтис музейы, ахӕмтӕ дӕр кӕстӕн. Уыдонӕн сындизингӕнӕн нал и. Йӕ ном Охъари Муханна музейӕн. Сахам бӕстыхайы уыдис уый зонӕн. Ниссыгъдӕуӕй уыцы бӕстыхайы музейӕн уӕвӕн нӕ уыдис. 1992 азы хӕст куы байдыдта, уӕд гуырдзиӕгтӕ ӕрбайвӕрстысты горӕтмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, музей фӕхастой. Тынг бирӕ экспонаттӕ нӕ фесӕфтис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынаргъ экспонаттӕ, уыдонӕн абон дӕр сын сӕ фылдӕр нӕ зонӕм, кӕм сты, уыдон. Ӕмӕ уӕд нӕ хуысӕгӕлттаг ӕфсымӕртимӕ уынаффӕ рахастой, цӕмӕй сӕ иуылдӕр аластаиккам, нӕ экспонаттӕ цыдӕриддӕр ма баззадис, уыдон Цӕгат Ирыстоны музеймӕ. Ӕмӕ 2015 азмӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны музейы фондтӕ уыдысты. Ахӕм ма баззадис этнографийы дзаумӕттӕ. Абон нын ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр уавӕртӕ. Бирӕ хатт фӕхъусын байдайын зӕронд кусджытӕй сыгъдзӕн уавӕрты куыстой. 1992 азы экспонаттӕ куыд хастой ӕмӕ сӕ гуырдзыйы тугдзыхтӕй куыд хъахъхъӕдтой. Ӕмӕ тынг стыр хайад бахастой ирон культурӕ, цӕмӕй абоны онг мӕнӕн абон цыдӕриддӕр ис, уыдон мах уынӕм сӕ сӕ руаджы. Ерын та музейӕн ис уышы фадат, цӕмӕй ды температурӕ дӕр уа стабилон ӕгъдауӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ нӕм цыдӕриддӕр ӕрмӕджытӕ и, уыдонӕн ис уавӕр, цӕмӕй баззайой ӕмӕ уой бирӕ ӕмӕ бирӕ азты мидӕг цы хуызы сты, абон ахӕм хуызы. Бирӕ сарӕзтой музейы кусджытӕ. Нӕма уыйонг дӕр нӕ уыди фадат, фӕлӕ музей сӕхгӕдтой, куы йӕ сӕрмӕ ничи бахаста. Ацы музеймӕ ӕз куы ӕрбацыдтӕн, уӕд уыдӕттӕ зонгӕйӕ зиу адӕймаг дӕр уырдыгӕй нал рвыстон, ӕмӕ мӕ уыдонӕн сӕ хайбавӕрд музейы уый бӕрц у. Мӕнӕн мӕ роль сӕргы дӕр нӕ сӕ, уымӕн ӕмӕ хом фӕкуыстой дӕсгай, ссӕдзгай азты мидӕг. Мӕ хӕсты рӕстӕджы ахӕм уавӕртӕм чи ссыдис мӕ чи куыста, мӕ чи архайдта, мӕ музей чи нӕ сӕхгӕдта, мӕ чи нӕ фесӕфта, хӕусыдтӕ, уыдонӕн сӕркъулӕй аргъ кӕнын хъӕуы. Куыстой афтӕ, бацыдысты иу бынат сын уыди, кӕмдӕр ма иу пеш, чидӕр йемӕ сугтӕ ӕрбахаста, чидӕр цыдӕр мӕ бадтысты мӕ куыстой афтӕ. Кӕмдӕр тагъди дон. Уӕ 1015 азмӕ музей куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ куыста. Уым уый тыххӕй ма ницы уыди, сӕ фылдӕр уыдысты ивылдӕр экспонаттӕ Цӕгат Ирыстоны. Раздӕр херын национ музей кӕм ис, уым уыдис Галаты Барисы номыл СИМС, национ банк. Ӕмӕ уый фӕстӕ зӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыдис ацы бӕстыхай ӕмӕ дзы сарӕзтой национ музей. 2015 азӕй фӕстӕмӕ кусӕм мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз хауын ног фӕлтӕрмӕ, уый тыххӕй ма куы ӕрбастӕн, уӕдчы фылдӕр уыдис зӕронд кусджытӕ. Ерын мӕхуыдтӕг фӕдӕн фалйӕ мӕ специальность хуыйны туризм. Мӕ тынг рагӕй фӕстӕмӕ фӕндыдис, цӕмӕй экскурсовод уон. Мӕ куы фӕд кодтон, уӕд как раз 2015 азы тынг бацин кодтон, зӕгъын, сырӕзти музеймӕ, уырдӕм байдаджынӕн кусынмӕ мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ тынг хъарм айстой кусджытӕ дӕр, дирекци дӕр. Мӕрдты дзӕнӕты бадӕд, уӕд йӕ хӕдивӕг уыди сабиты Зема Ахмеды чызг, ӕмӕ мын уый бирӕ стӕртӕ бацамыдта. Афтӕ фӕзӕгъынц, теорийӕ ӕндӕр у ахуыр кӕнын, фӕлӕ практикӕйы та ӕндӕр хуызон вӕййы. Байдау алцыдӕр мӕ уый фӕрсы машинӕ зыдтон, уыдон дӕр базыдтон. Цӕмӕй уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ уой, уый тыххӕй музей хъуамӕ бон дӕр ссара. Музей лӕууӕн ын нӕй, иу моменты дӕр лӕууӕн нӕй, афтӕ нӕ вӕййын байдайы. Мӕнӕ нӕм чидӕртӕ ссыди, мӕнӕ музей бахъуыди. Мӕ цӕ айсӕм, мӕ цӕ акӕнӕм, мӕ стӕй музей рох кӕнай. Уый нӕ у раст афтӕ мӕ нӕма афтӕ у махмӕ. Уымӕн ӕмӕ алы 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 гыццыл хъуыддагӕн дӕр хъӕуы фадат. Проблемӕтӕ нын бирӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ музей дӕр проблемӕ у. Проблемӕ у. Мӕ хъӕуы цӕмӕй уыцы проблемӕмӕ кӕсой ме виной мӕн йӕ аразыныл архайой.